mara Butere, atijaribu Yanga. Kifo, kifo, wewe ni kifo, wewe ni nani? Nauliza kifo, kifo we, kifo we, kifo we, mbona utosheki? Baba yetu ni shujaa, kwa mashamba za watu alilima ili tupate chakula. Salama baba nenda, mama mdogo analia, mbona umenda mapema? Wajukuu zako wanalia, ungesubiri kidogo, na sisi wanao tunalia. Hatuamini macho yetu, hata majirani wanalia. Baba we nenda salama, kila kitu chaondoka katika hii sayari. Pale muda ukifika hakuna ngoja subiri, lazima zitakatika, pumzi hatuna jeuri. Rest in peace baba, rest in peace baba, rest in peace baba, rest in peace baba. Kusema kweli hakika alikuwa ni mzuri, mkweli asiyetaka kusiingie dosari. Muda wote anataka mambo yaende vizuri. Takumiss familia, takumiss marafiki, takumiss. Kifo, kifo wewe